Watwi khe watwi wngkhui phaikha, nari twi lomjak sinya phaisi. Sengki komo omkhang rai tongmani tabuk ang omo twlang thangnai tubunani bagwi ri. Buini borok buini ri paina thangmani, bono chwng se ri paiwi phaiwi tabuk rang magrang hai aswk tongphailai. Ai ri tira sujakgo sule. Iko bo kwtal design swlammani ang, tira naithok naidi to. Amo nang naithok mani ta tira naithok hinwi. Kan kurti supaikha ang, tabuk supai ang. Hello guys, welcome back to another new video. Tabuk hwnkha khe kisa ongkhornani hinwi ang pai ready wngjak hinkhe ongkhornani bo phatsa se ongkhorna manai, ongkhornani kunu plan kwrwi se do. Tamo wngkha hinkhe ang ro kurti supnani bagwi riphaijak tongo ta masa bai bini charta hai kurti tongo hinkhe bo full sleeve kurti suprinani hinwi riphaimani ano ri hinkhe. Amsa ri kaya, full sleeve hwnwi wngya, eko half hwnwi wngo ta, three quarter hwnwi wngo, aswk jora rok hwnwi. Bini khe pura full sleeve se. Hwnkhe ri kaya ta, bo 2 meter se ri rwphai se hwnkhe, bono sango mani bo sao ano painai se rinai hwnwi ta. Hwnkhe bo kisa kaisa teibo urgently nangma hai wngkha kaisa hwnka hwnkhe. Hwnkhe amono supnani hwnwi thangani hwnwi kwtal paima se watwi hai burung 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 phai tongkha. Tamni watwi bangkha thani kisa kisa phaiwi thakma se tabuk hwnkhe watwi bangjak hwnkhe tabuk thanga da thangya da hwnwi haino asugwi naisingwi tongo ta watwi da komino hwnwi. Komi khe to thangmano komiya hwnkhe bo thangmani sene ba. Hwnkhe abono naigena bahai ri phunukgo nang ri khe tong kaham kaham ma swlai swlai tong bini ang kaisa rai tongmani no rabwi bai suk segi poro ri nahari odek modek rajak ang hai suk painani ang bahai jang ton ton khe raphai ang phunai nai. Hwnkhe rama se yakto kisung khe ang to phuru sai mankha yakto lo kagla phunai joto phano nai nai gena alga khai kun design rok khai de kolok khai mano mane short wngo hwnkhe bini size bo kisa kotor bwla hwnkhe tei short wngkha ta ri. Hwnkhe amo khe painai simi tong. Hwnkhe ta phunukgo nang norokno ri bom hai bom hai. Abo tabuk jotono sama painai ta jotono full sleeve ni. Bo jotono 2 meter, 2 meter ma tongkha ta. Iko ri hwnkha hwnkhe omo kaisa, omo 2 meter no ri ekdom kaham kaham, omo kaisa, hwnkhe iko omo kaisa, omo kaisa, hwnkhe iko omo omkhang rai tongmani tabuk ang omo twlang thangnai tubunani bagwi ri, hwnkhe iko omo kaisa, omo jotono ri ma tubunai tabuk. Yang o pai ready wngjak watwi naising tongo. Thakma hwnwi. Watwi khe watwi wngkhui phaikha, nari twi lomjak sinya phaisi. Bo khe o chati sutu hwnkhe. Hai wngkha. Ma, gari maya, gari maya, gari maya twi lomjak hwnwi. Jam hwn de. Sirok maya dang thangkha, nyan jani watwi bang. Thangam nang tiru. Ang hai, en mon nang ma, sumano en ko. Jam wngmani. Swrapsa watwi wngkha twi. Phan twi kom bwla. Tei se train swlam tongmani somoi ya tei ba. Na mwkhang somoi tong bo le juma twi hwnwi. Paiwi tong phat phat phaiwi ko paiwi. Phirogwi se tongkha. Tang khe watwi wanai simi kha. Teisa watwi watwi khe twi lom nai si yang phikhe bui khat tongmai thai no twi lom simi. Datin dogan mon dare. Twi le yang thik khe romjak kwrwi aswk kisa so tai kwlamo. Yang thik kwrwi romjak. Yang thik romjak. Yang kaman thong thik khe rom thik yang thik mang gari bisi chal jao. Twi sari sari. Hingke lechu hingka hingke kotor kotor jat. O jaga phali jong do 5 taka kg thung khe chaya hingka ta 5 taka kg. Thungwi thang tang songos nai jama se bura amno 5 taka phali tong kho. Sok thung bai thang amon chai. Ai thang thang kha. Ti mali ang duita ri, duita ri pai thung ta. Sok bai jana go. Maya. Watwi man jamu man jamu man lama. Watwi ni bagwi bui wngkhe maya wngkha na da. Hingke ba jamu wngkha ta watwi thaka hingke ba hanya. Ah, to bara bai lechu tang sai. Ah, lechu ma se bo khna ri ko. Munang kam ni ga rabi budi. Eri rai tongo. Ang mano coffee khari gari hinwi samani hingke bo rabai se coffee hina bo buini borok buini ri paina thangmani bono chwng se ri pai phai tabuk rang magrang hai aswk tongphailai. Ai ri tira sujakgo sule ani ang le kurti ri bwswk bangwi tongkha sai mano ang do sukjaya khe tang khe ani time kwrwi suknani bagwi tei nijini bagwi suknani hingke time se kwrwi. Buini sumang thango. Hingke bo khe tabuk sukna po bono rai rwdi hinwi bini khe ta hingke abono. Ani bagwi khe suknani time kwrwini bagwi ani ro ri tabuk kwbangma tongo, ani kurti line line sukjak pas soita to sukjak ya haino tongo. Seman simi khati mano abono. Hinkhe winter phai paio. O yango kurti supnani o season, kurti season khe bo summer season khe bo kurti bisi supio do. Hinkhe a somoi wngkha hinkhe kurti sumang, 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 sumang winter phai paio. Hinkhe winter somoi khe blouse, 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 blouse mang, mang no kurti supnani time maya. Hinkhe no supjakya. Hinkhe tabuk no omo bo buphuru supjakno saimanya, to phano norok ang ri phunukgwi mano, bom tei ri to hai khe. Baini khe to supnai bo tabuk no. Hinkhe ang ri kangnwi se mansuo tei kangnwi maliya, abono sainai gana tabuk no three quarter khe mana sini bo full sleeve wngla tabuk. Ang sainai gana da alta design khaida manai gana kisa. Tobo paikha aboni bagwi no omo aswk bo paina wngla khamo, ang tabuk 70 tei 70 hai mana khe ko full sleeve ni bagwi. Aphuru 2.5 thangkha hwnkhe ri ekdom thik wng thangkha mo, tola kuchuk kisa bara tongo hwnkhe. Eko naidi. Ri paito hai khe omo black colour kaisa mankha, hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe beng thangkha eko green colour kaisa mankha ri. Omo maliya, o duita, omo bai o pink maliya. Ri khe ekdom kaham omo. Kurti tabuk subui kanai bisi bangya, I think market o tin ri pai thango. Ang bagwi ri paikha hwnkhe jephuru phano short khe ta paidi. Tei kisisa bisi wngkha wngkha, tei kisa bisi khe paidi. Abono ta paikha tei kisa bisi paidi. Hwnkhe abono tini tamo wngkha kaisa dukan bari rok bai kok salai mani ta. Bai kok salai tiro do. Ano hwnkha hwnkhe baksa ta lace rok bo blouse rikha hwnkhe amtwi haino lace rok bo kom kom khe paidi phaio. Borok sao ta, obole wngla kha tei kisa nangnai ta hinwi sakha hwnkhe borok teisa join ma khaio. Amo to kunu kok kwrwi alka phano rwi mano. Tobon loss se rasi nini nwng 1.5 nangma jaga o 1 meter rok to hai khe hwnkha hwnkhe nini bagwi abo tei kisisa ni bagwi nwng paina thangkhe tei maya wngwi thangkha, bo to nono half meter tei phaliya hwnkhe tei aro cut bo wngwi thangkha hwnkhe bono to cut gwnang khe thepwi maya tei hwnkhe nwng tei suk ma paikhe hwnkhe nini bagwi loss no. Abo bagwi paikhe tei kisisa kwbang phano wngthang tei kisa kwbang khe paidi hwnkhe abono ang dukan mari rokno bo sao ta aswk borokno kom khe ta rohor rinai ta. Tei kisa kwbang khe ri rohor, eko aswk nango, tei kisa aswk khe rohor di hinwi sakha, borok bo hwnlai tiro hai hinwi. Aswk saphuru hwnkha hwnkhe kok khna diya borok hinwi sa tiro. Yang eko rogo tei je suk rinai rok bo borok bo sa tiro. Aswk kheno wngo hinwi rohor hinwi ta. Tile sao borok aswk kheno wngo hinwi ang ar niji se saimanjak borok ta. Aino, aswk aswk hwnkhe no wngo hinwi sai ri rohor. Bo nini design no busi busiya, o bazar o haino phalya de ba, neck to, neck bo aswk dibiya borok to, neck bo aswk jora se. Hwnkhe ukulok ni bo aswk dibiya, hwnkhe to lace aswk nangya wng thango, amo to 1 meter rok wngwi thang belai, hwnkhe bo aswk bai no wngo hinwi aswk ri rohor hwnkhe no short wng thango. Kurti bo amtwi no borok design phunukha ang, hwnkhe aswk bai no wngo hinwi ri rohor hwnkhe tini abono dukan malik bo ano tamo sakhi, o chwng customer no ri kwbang nari hinwi saphuru hwnkhe chini kok khnaya borok hinwi satiro. Khnaya rok tong khna. Tei ani obo to ani obo je tabuk ano je rwphainai ri bo to kok khnaya jat wngnai jat ya bo jeswk phano nangthang painai jat se. Hwnkhe bo khe 2 meter bai no wngano hinwi tongmani ta bo short kurti bwla wngkha mu wngma khe tamo khe kisa bini size kotor aboni bagwi wngya wngkha ta. Hwnkhe bono ano painai hinwi sakha ta. O, amo tabuk rana aswk phano ang baino coffee khardi hinwi samani bo khe bono abo raga hinwi samani bo abo rana thang iko ani ukulogo ri nungmano amo bini. Hwnkhe tabuk phunukha nang nangma. Thangka thangka ba ang ani pad kwrwi khe hwnkhe pad paito hai 10 ta. Hwnkhe iko o ri paito hai bo kurti supna hinwi. Ri thas 200 meter obo. 200 rupees. Tamo? Coffee muthungwi de bokhorok sai tongkha iko. Omo tubu tabo. Omo photo o hwnkha khe kisa dark hai khe sijagwi tongo, dan twi hai abo ekdom kwtwi colour hai se wng tongo, light yellow hai wngwi. Camera o hwnkhe kisa dark colour hai khe sijago. Ekdom light colour se wng tongo, ang khe iko bo to hai. Ani khe tangwi jeno paiphuru hwnkha hwnkhe paitiro do hamjagwi nogo sukha tangwi jeno bed cover hai wng. Tabuk amtwi hai wngjagwi tongkha ang bed cover hai wngjagwi. Nagare. Bed cover hai wngya de kisa sawi gera no. Tai omo hai wngwi ang supna bwskang subya wng paio. Paiphuru khe aro khela naithogwi tongo do kurti dolo. Or tumala da bed cover hai wngjagwi tongkha ang. Hwnkhe iko bo wngkha hwnkhe ari man bumani omo kaisa, omoni kaisa man bwkha. Omo naithok ang. Ang omo se nakhamu do. But omo bini se tongo hwnkhe omo naliya tang. Omo naithoka. Tei bini ri joto naithoka. Je ano bo ri rwphaimani omo bo naithoka. Tei omo naithoka. Obo khe tei kaisa colour tongo, pink colour. O colour kwrwi khe ang khe omo liya ta. Ang ordek ordek ramani ragana ta ori. Ani kurti rai tongkha iko. Tamno light kwrwi hai wngkha sini nok. Yang le light iko, yang bo rwjak, yang bo rwjak, tai yang bo rwjak. Tokon stall no pila lang yang tongkha. Bo rai rwkha ang supnani tabuk. Ite naithok naisito chum hwnkhe. Iko supaikha, tabukni start rwi paitwrwk ang, yang hwnkhe payakho, mairok se paitwrwk chwng tabuk se. Time bwswk kai tongna ha tabuk 2ta, tang kham khwna naphainai. Bo khwna chumna nangphu hai hinwi kaisa urgently wngmani tabuk, kaisa urgently subrwimani. Rwphaima rikhe rwphaima balokjakno do. But ano ro alka time kwrwi bwla, hwnkhe bo khwna kaisa bo ano subida rwimano hinwi hwnkhe ang subkha tabuk. Yang bo bini subui tongkho. Ang black colour ni bagwi design se sijakliya. Haiphano omo gola kisa iko bi gola kotor khaijak. Omo black colour ni bagwi design sijakliya ta, ang yak to kolok khai sleeve. Chumkhe se saimansinai omo. Iko ang khe miya supmani tabukni start rwi rwkha bo. Iko yak design kwmtwi hai khebwi tongmani ang ta sumui tongmani. Hwnkhe bwskang gola khe kwmtwi hai lace bai design khai. Bo paikha. Iko ani kurti supaikha ang. Tabuk supai ang. Gola ang khe gola o iko amtwi khe simi neck o bi khaiwi lace rwina kha ta. Tei yak togo kisa rwina kha. Tei kun jaga riya. Yang tola rogo riya. Yang khe U khai subui no ang. U khai. Yang tamjani khai tong. Si nok se thamjaya le tapra ma. Aro no nok. Iko omo hwnkha hwnkhe next day ang o jaga tabuk tini ni bagwi ri rai tongo, hwnkhe ang o jaga tabuk kurti piece rai tongo, o kurti tabuk ang rai tongmani omo hwnkha hwnkhe bai ni kurti no bo, bo supnai bo hwnkhe ang bono rai rwi tongo ta. Bo tabuk kaham khe subui khe mankha, rai simi maya bo ri ta, hwnkhe ang bono ri rai rwo, hwnkhe bo subo, supnani khe kaham khe rwngkha bo. Hwnkhe abo bini no bini piece no, hwnkhe tei ang koi ekta alka buini bo ranai, abo khe ang supnai, bini no hwnkha hwnkhe bo supna nai, am pore bo blouse supnai, ang bono blouse piece rai rijak tongo. Hwnkhe eko first ang uklokni raina kha, am pore teisa bwskangni cut khaina naikha, uklokni norwi rwi ri piece. Jodi norok kurti bahai khe ranai full nainani hwnkha hwnkhe, ang description o link rwano, ani ro video upload khaijak tongo. Same amtwi hai kheno omono bo rao, but o jaga hwnkhe neck design simi se change hwnkhe video naikha hwnkha hwnkhe aro full detail rijak tongo bahai khe ranai, measurement bahai khe nanai. Hwnkhe aboni pore khe ang o jaga tabuk paper pasting thepai tongo ri o. Paper pasting bai neck swnamkha hwnkhe neck design teibo kaham khe nukjago, naithogo ta. Paper pasting sara bo subui mano, haphano paper pasting rijak hwnkhe teibo design kaham khe nukjago. Ang bo paper pasting rwrwi swnamo ang. Ang oro paper paste thepai na bai tongo, jotono je rajak ri o. Iko oro khe ang paper paste bo thepaina baikha, iko tini je ri ramani hwnkha hwnkhe o jaga je tongmani obono yellow mangsa wng tongsio tinta tinta wngwi. Hwnkhe oro hwnkha hwnkhe ang teisa ri cut khaina nai tongphio tabuk. Bai tam Iko ri rai tongkha bo. Bini datwi ani nail paint nosto wng thangkha iko. Se. Manwi bebak nai aswk tiya. Waisa bo rohordi, waisa bo rohordi. Aswk kaham khe phulina man kagwi thangkha. Joli wang ang bwrwi bono. Tabuk khe ang iko ri supnani achukha. Amse ang o ri supmani tini kosto nangsukha o ri supmani. Ri kisa short wngkha. Ani ro tini tamjano o koyek din mane ri sokpai mani ta jotono kisa short, short, short amtwi khe mang sokpai tongo. Hwnkhe o ri kisa 1 meter rok se wngkha na, hwnkhe short wngkha ta bo. Hwnkhe je bo ano length ri kwlang thangmani aboni se tei kisa se barai thang sio obo. Aswk sansa kaya ri wngyani hwnkhe naidi yaktwk bo ekdom bara wngwi thangkha bini, ri aswk se torok sio. O jaga kisa phano ri khibijagwi marakliya ang. Hwnkhe aboni bagwino ang tabuk yaktwk kisa kolok khainani hinwi lace bai kisa design khaina nai tongo ang. Bahai wngma sudu, subai pai se mansinai. Nai naidi, ang khe to naithokjak kheno ang je swlammani, but norok tira naithokjak ang saimanya. O jaga hwnkha hwnkhe tabuk ang swkang haino subui paiwi aboni pore hwnkha hwnkhe lace thepanai. Lace hwnkhe kisa o keseng keseng haijak, amo hai bai hwnkhe naithogo tamtwi design. Kwcharo rwjak hwnkha hwnkhe, hwnkhe ang ah jaga kwcharo amtwi hai lace no rwnai eko lace. Hwnkhe o lace rwbaimani pore tei kaisa ri thepaui tei kaisa lace rwphinai hwnkha hwnkhe logwi thangnai ta yaktwk. O yaktwk ni length chwng nango 15 hai nango do lokmani. Hwnkhe oboni length hwnkha hwnkhe 11 hai se wngsu. Hwnkhe tei half no kwrwi wng tongkha, bo ada mada wng tongkha, short bo wngliya, yang long bo wngliya, hwnkhe short hwnkhe to aswk omtwi hai kurti design bai naithokya, hwnkhe ba tamo khai man hwnwi je ri tongmani amo baino hai khe swlamwi rwkha ta ang, tira naithokha naidi eko. Eko swlam baikha design, ang khe to naithokjak kha, ang omo hai ang prai no design swlamkha, omo hai khe yaktwk bui bui je subjak nukphaijagwi prai no naithokjagwi omtwi hai khe mang yaktwk nabaikha besibak, o koyek din je subrinai rok je ano subjak tongma nugwi ta, omo hai khe yaktwk naithokjago hwnwi. Tabuk hwnkhe eko ang finishing se rwi tongkha, jotono subai lace bo paikha, subaikha hwnkhe ba tabuk hwnkhe yaktwk join khai finishing subkha hwnkhe paikha. Kurti rok jotono subui paibaikha ang tabuk hwnkhe baino hwnkha hwnkhe bai khe blouse subui tongo do kwtal design karnani hwnwi ta ani eko Instagram page o hwnkhe eko bo kwtal design swlammani ang, tira naithokha naidi eko. Amo nang naithok mani ta tira naithok hwnwi. Kwtal khai obo khe simple khai mani joto borok ni heavy bo hamjakya bwla hwnkhe obo khe aswk heavy bo kwlai sukya aswk simple bo kwlai sukya hwnkhe kanani hwnkhe bini hasta hwnkhe eko o jaga omo khe yago kisa ang eko thepai rwkha chumki chumki hai hwnkhe V neck khai eko tola phaising khe ang rwliya obo belai heavy wngkha hai simi ta yak bai gola o simi ri rwkha ta. Lace hwnkhe ukologo hwnkhe haino simple no khe kom khe rwjak obo. Tabuk paidrop obo, omo ang alka color bo karinai, joto color no karinai. Hwnkhe tabuk but pura simi subui naigra khe ta kaisa hwnkhe jodi norok hamjak kha hwnkhe norok omo screenshot nawi ani Instagram page o contact khai mano. Dam hwnkhe bini aswk wngglak ang mo kisa price jotono price bo bangjago do hwnkhe ang kom bo aswk kom bo khaina phano khaimaya. Lace rok dam wngwi thango ta ri paidi lace hinwi hwnkhe se dam over wngwi thango amo kisa bo reasonable price o kana hwnwi swlammani ta hwnkhe omo dam kwlaikha 500 simple khe. Jodi norok phaina phini hwnkhe phaibo na phini mano haya hwnkha hwnkhe online bo norok nai mano ta online delivery bo wngo. Ang khe naithokjak kha. Ani design bagwi sungma bung bang ang kaisa. Hwnkhe ang tabuk hwnkha hwnkhe ang collection se swlamwi tongkho do, pura full collection paiya kho ani ang alka alka design ni collection se swlam tongkho, hwnkhe jephuru ang full pura collection kari paiwi tabukni bagwi aphuru hwnkha hwnkhe ang proper kaisa blouse ni simi video swlamnai. Tabuk hwnkhe paisukya kho, bo ang haino eko swlamwi tongmani kaisa kaisa phunugwi thang tongkho norokno. Ang proper video karwani aboni bo. Asini tongdi. Ke tabuk hwnkhe kurti tam tam sukha phunukgwi norokno ang tabuk. Abo se swkang omo change khai paikha kho. Eko oro hwnkha hwnkhe ang tabuk norokno phunukgano koyekta ang tabuk kurti supmani. Baksa hwnkha hwnkhe ang video khaisi narwk manliya ta hwnkhe time kom ni bagwi, tabuk supbaikha hwnkhe phung hai kheno rohorjaknai amo hai mang chwng si hwnkhe video khaina rwngani time manliya hwnkhe baksa ang video se khaina rwjakliya. Hwnkhe wngkha koyekta ang video je khaina rwngmani clip rwjakya hwnkhe o jaga ang ri rwkha omo kurti supmani haino vlog wng thangkha hwnkhe bo o jaga ang add khai rwkha ta. Hwnkhe eko yellow colour thaisingo nukha na norok rajak line line tongma jaga o. Ya jaga ni omo bo yellow colour simple khai haino yago simi bo lace rwjak je suprinai bo omo hai khe rwdi hinwi sao. Hwnkhe naidi eko ukologo ani kwkhwi rok oi tong. Bo saimanya tang video khaijak hinwi ulo khe ani video khaijak nukha hwnkhe phaiwi naitong phaiwi bo abono. Hwnkhe eko oro khe tei kaisa obo khe masa bai ni nombo bini hwnkhe neck o lace rwjak obo white colour ni khai. Hwnkhe tei V khaiwi kisa V khaiwi o jaga no lace rwjak ta. Omo naithok kha hwnkhe tei tola phaising lace rwjak no obo omo khe half sleeve ta kurti. Hwnkhe bini tei kaisa tongo o jaga o, amo hwnkha hwnkhe eko green colour ni. Omo bo yaktwk design thaisingo ang je subui tongmani yamtwi haino kisa. Omo tei naithok kha, o lace tei maliya ang, a lace naithokma thangmani ang nije supnani hinwi ta, khe ang omo tei maliya. Omo naithok kha, o ri thasajak sukha ang, omo naithokjak sukha ri. Hwnkhe omo khe yaktwk gwnang no V khai neck. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe Ang thaichungo subui tongmani kok tabuk khul paikha. Bahai wng tong naidi look. Tei kisa lok khe wngkha mo ta ri kisa short wng thangkha omo 1 meter hai rok se wngkha na ri. 1 meter tei kisa rok tong sio, 1 meter hai no wngkha na o ri kisa. Tei bini pas bo chikon do o ri ni, am bagwi se yak twk tei bo wngkha ang sui bini. Bagwi kisa ri kolok paidi, paikha hwnkhe norok kurti rok subnani bagwi tei kisa kwbang paidi ri extra phano wngthung. Omo khe to thik tongo, omo 2 meter wngkha na ri. Omo khe thik tong. Omo bo yago simi lace khaijak, omo simple no. Omo thaichungo ang blue colour je phunukmani, amo bai same to same obo, omo khe pink colour o ta print. Hwnkhe eko oro khe duita set. Omo bo buini no duita set subrina rw phaimani obo. Hwnkhe obo khe bini palazzo pant hi. Bo aswk yakung kotor ta khaidi hinwi sao, hwnkhe aswk kotor khailiya hwnkhe tei bwskango hwnkha hwnkhe ang haino elastic bo rwkha tei khajaknai bo ri rwkha ta. Hwnkhe kurti hwnkha hwnkhe eko simple se kurti hwnkhe bini haino round neck khai simple green colour ni kaisa hwnkhe tei kaisa hwnkhe blue colour ni eko. Omo bo haino simple no, same to same no kwnwi same khe subdi hinwi sao hwnkhe kwnwi same khe subui rwkha. Pant naithok omo blue colour pura hwnkhe omo khe bini sakani kurti ta. Omo bo round neck, kwnwi round neck same to same. Eko bo hwnkha hwnkhe o bai ri paitwi phaiwi submani. O shape ni kurti kaisa ang ani dolno subui rwmani tongo. A ri naithok sukha, abo ri se maliya, bo kisa abo hai ri wngjagwi tong hai mani obono naithokjagwi. But abo omo hai ya ta, abo teibo naithogo ri. Hwnkhe aswkno tinini je submani, hwnkhe tinini video aswk jora no sinai, tei waisa malai phano tei kaisa kwtal video bai. Tata, bye bye.